So kumríksudung takam Mising régam, ngo Koroibari Ao, silo jihetu ngolu Bogibeel pétakbo, Bogibeel Kareng Sapori sé dung. So jihetu ngoluk Mising Youth Festival la midung, Mising pé gídísupé silo, tat longé, so tat longé sok age ratung kapapé gerda nolum nareng opé tangkami, orokké bodoringko tani gíngabai dakkubo, actually ngolu darika, ajoko okai agero busy lungga, orokké pura gato, gari traffic jam ém kao mane. Kekonala sin deko ngap dakku. Wow, orokké achol main stage da pale pakdung. Appíngé kala dutok, video sém skip mapé, wow. Séko séko Mising artist gídung kaboi. Wow, one, two, three, go. Pura jam da, abo dolok kusing bule nam. Ajoko actually doum gam dakku podong oyai song na tani gída besra family kan gída, aombang kan gída gíngap dakku podo tu dula man. Hey. Finally, finally, main gate is out the decoration. Festival jehetu aipé kapo karon decoration mula kato. Wow, Youth Festival sé aipé kapo kangan dapé ebar decoration mola lada Kareng Sapori sé. Kato buku dan na palantin okrem kain. So, aisa selfie stand, so, apa gumul membur guru damba putumari nam sin kai ge. Wow, yumai mai pa kapuran jera saka. Hey, hey. Tani dopíno ngoluk abang jikte manggong lenggo anggong kinsuda. Ami kedebe unya dagom si ake agom yela mamit pangkama. Asi amonga umpasugela, domre saram tatpasugela, tani takama. Sémpé royam ngola dula.